Ислам дин къыз яшлагъа, къатын гишилеге бек уллу кюйдеги къарав этген ислам динни башындан берли. Ислам динни башындан берли. Ислам дин гелгенче алда араб уьлкеде, пачалыкъда къызлары тувса, савлай гёмюп къоя болгъан къызларын, къыз тувмакъдан уялып. Айып ишге санала болгъан адамны къызы тувуп къалса. Савлай кюйде гёме болгъанлар къызын. Шонча да бек адамсызлыкъ болгъан. Ислам дин гелме де гелип, къыз яшмы, анангмы, къатынынгмы, къызардашынгмы, тётяларынгмы, барин де ислам дин сыйлагъан. Ислам дин сыйлагъан. Бугюн буса бизге гелме де гелип, бир Европаны пасыкълыгъын алгъанлар юреклерине, Европаны пасыкълыгъын оьзлеге дин этип тутгъан бир-бир адамлар оьзлеге тюрлю-тюрлю атлар къойгъан. Бизге айтма къарай, ислам дин къатын гишилеге зулму эте деп айтып. Къатын гишилеге гертиден де зулму эте олай адамлар, оьзлер къатын гишини этип къойгъан рекламный обложкагъа салагъан адам. Шолар гертиден де къатын гишиге зулму этген. Амма тек ислам дин буса къатын гишини сыйлагъан, дагъы бир дин де, бир культура да, бир миллет де сыйламагъан кюйде. Ислам дин шолай бек сыйлагъан къатын гишини. Сиз къайсы ерде, къайсы якъдан табала, къайсы ойдан бир ерден эшитип къойсагъыз, ислам дин къатын гишиге зулму этген, ислам динде къатын гишини гьакъларын юрютмей деп айтып, сиз билигиз, шо ислам динге къаршы ишленеген ердир. Бизин заманда бир-бир психологлар бола, гьатта религиозный психолог деп ат да алып, адамлар уьйрете къатын гишилени, булай орусча айтгъан заманда, отстаивать свои права дей. Шолар бары да элте ожакъны бузмакъгъа, къатын гишини шо тёбенлигин, скромностун тайдыртмакъгъа элтеген затлар. О саялы биз барыбыз да къызларыбызгъа, къызардашларыбызгъа, къатынларыбызгъа барына да эдеп, къылыкъ уьйретмеге тарыкъбыз. Ва къызларыбыз булан шариат айтагъан кюйде юрюмеге герекбиз. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бизин уьйретген яхшы болмагъа къатын гишилеге. Къатын гишилеге не учун къатын гишилер кёп яхшы болма тарыкъ? Уьйдегилер къатын гишилеге, къыз яшлагъа эдеп, тарбия берип яхшы болмаса, къызланы, къатын гишилени эсине геле, о къырдагъы бёрюлер олагъа яхшы деп эсине геле, Аллагь сакъласын.